Come on. You dare to cat flaffle me? Me? Don't let him catch his breath! Well, how long you gonna make me wait? You did. ไอ้เหี้ยเอ้ยฝนแม่งตกถ้าไอ้ไม้เหี้ยนี่ก็จะไปจับฝนได้เสียงซาคือเสียงฝนนะฮะบอกไว้ก่อนนะ Tart liquor. Not much. Grab the harlot's fruit. มึงไปบอกมึงแม่ให้หมดเลย Gibbering gallbladders and a kettle of gold. Nighty night. Let's Cursory. Come on. Out together. Break it. Tart liquor. Not much. Damn. โอเคฝนหยุดแล้วอีเวนนะฝนแม่งตกนะกูก็ว่าทำไมมันขึ้นซ่าๆวะแม่งฝนตกบ้าฝนก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาของเราแก้ได้ก็แก้ครับยังกูเพิ่งบอกว่าฝนเพิ่งหยุดฝนมันตกว่ะทำอะไรไม่ได้มึงอย่าไปจับเสียงฝนสิเว้ยไม่งั้นกูจะซื้อที่กันลมมาทำแมวอะไรเนี่ยแม่งคลิปกูเสียงซ่าเป็นกรีนเฮลเลยเวท
not let him get away. Blood! Blood! เออ Take a pecker to the back. This shan't drag on too long. Pathetic. เรียบร้อยน่าสมเพชอันนี้เมื่อเริ่มทำการโจมตีความรุนแรงอันนี้หน้าไม้จะติดคริติคอลทุกครั้งที่ได้รับบาดเจ็บในความเสียหายจะสะท้อนไปยังกลับไปยังศัตรู3%ความเสียอาจจะด้วยทรายเพิ่มการคริติคอลได้เรียบร้อยโอเคนี่ใส่โอเคแล้วก็นี่อันนี้โอเคเราเพิ่มอันนี้นะฮะเพิ่มสิลูกไปทำไมตรงโน้นมาตรงนี้เรียบร้อยทีนี้เวทเราก็จะแรงขึ้นโอเคมีใครอยากให้สับไหมโชคดีโอเคเทคไปให้หมดนะเทคกับโอดดูเสร็จอันนี้น่าจะเป็นเควสสุดท้ายในการไซส์นะฮะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะลงเควสหลักกันแบบน่าจะยาวๆเลยนะถ้าผมดูแล้วเควสรองมันไม่สำคัญนะฮะเราก็คงจะไม่ได้ทุดงการทุดงมันน่าจะหมดลงแล้วเพราะว่าผมน่าจะไซส์น่าจะหมดแล้วตอนนี้การเก็บของก็ยังจำเป็นไม่นับนะเก็บของไม่นับฮะไปไอ้ต่อเจ๊อุ๊ยทำอะไรกัน Pack her up, the whole of us, at once. You killed him, you son of a Tartman's. อุ๊ยโหเป็นไงดาบขึ้นออร่าอะไรเงี้ยเป็นไงโอ้ดาบออร่าไงเนาะสมเลยที่อัพมาคุ้มจริงดาวขึ้นเป็นไลท์เซเบอร์เลยโอเคไปเอาหัวไปทางนี้ใช่ไหมถ้าไม่มีอะไรให้เก็บผมว่าเดี๋ยวเราก็ลุยเนาะอันนี้น่าจะเป็นห้องสุดท้ายส่วนตรงนี้นี่พาไปไหนอ่ะอันนี้คือที่ไหนวะอันนี้ไม่เคยมาอ๋อมันน่าจะเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งฮะโอเคงั้นก็ไม่มีประโยชน์นะได้เวลาลุยแล้วกูจะไปลุยเควสหลักกันมานี่ไอ้น้อง Why the bum sweat did you come here? Come on, come here. คาระมาแล้ว You stand no chance against us. โ
Stay. หยิบตังค์ก่อนหยิบตังค์ก่อนหยิบก่อนหยิบก่อนโอเคฆ่าได้ก็จริงเว้ยแต่กูต้องหยิบตังค์มันมันบอกว่าเควสอยู่ตรงนี้ผมเชื่อดหัวตัวหัวหน้ามันไปแล้วนะมันมีทางข้างหลังอีกทางจุดทางเข้าใหม่โอ้โหอัศวินมาแล้วฮะว่าไงจ๊ะท่านอัศวินไปเข้าข้างในพวกมึงขอบน้ำใจที่ท่านมารับตังค์แล้วก็ลุยกันเลยจะไม่มีอะไรมาขัดขวางเราในการทำเควสหลักได้อีกต่อไปการปกครองของทรราชสิ้นสุดแล้วเรียบร้อยฮะแกรอไปทำอะไรการปกครองของทรราชได้สิ้นสุดลงแล้วนะฮะตอนนี้ต่อไปคือช่วงแห่งการขายของรับตังค์ทำอะไรกันเฮ้ยShow me what you got. โรสมานี่สิลูกเราต้องไปแล้วนะพาพ่อวาร์ปหน่อยสิลูกวาร์ปมานี่แล้วเราก็มาเอาตังค์นะฮะหลังจากนั้นผมจะเอาของออกแล้วก็เราจะมาที่นี่กันนะโอเคนี่คือแผนทั้งหมดเพราะว่าไซส์มันไม่เหลืออะไรที่มันต้องทำแล้วนะถ้าไม่นำเควสนะซึ่งผมไม่เล่นอยู่แล้วนะไม่เล่นไพ่เล่นไม่เป็นจ้าจริงๆถ้าเป็นพวกแบ็คแจ็คอะไรพวกนี้ก็น่าจะเล่นอยู่ศึกษาหน่อยก็น่าจะเล่นได้นะอะไรเงี้ยเดินก็ได้นี่รถมันไม่ยอมโดดเลยรถมันดื้อเนี่ยมันไม่ยอมโดดเสียเวลา They summoned a witcher. Well, อะไรจ้าอะไรก็วิเชอร์ผิดหมดเลยสารานุกรมปีศาจ Nothing to see here. Move along. Here he comes. อันนี้ My hero. Get out ชุบ the ring. ชุบเดี๋ยวกันสว่างหน่อยสิมองแล้วไม่เห็นเลยเนี่ยใกล้หมดแล้วเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเป็นอันอื่นให้มันกินง่ายอันนี้เขาโรสไม่จำเป็นมีอะไรที่มันกินแล้วมันบวกเยอะๆไหมนี่ไงชุบเรียบร้อย Enough said. มันใกล้จบแล้วฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกักของกินอีกต่อไปนะฮะก็กินเต็มที่เลย I swear on my... Greetings, knight. My clerks have brought word สมีของข้า about ได้ the หนักเรื่อง heroic ราว deeds ของ on ข้า your หาของ part. ท่านมาลาย Please accept this compensation for your toil, good sir. เรียบร้อย Well, see you later. Go in peace, fair knight. ได้โล่มา The bandits disbanded. Long live Sir Geralt. Let's hear ร้อยจ้ะ Slayer. ต่อไป
ก็มาที่นี่ของไปขายเมื่อกี้ผมได้อะไรมาด้วยอ๋อนี่ไง โอ้มันบวกทุกอย่างเลยนะฮะได้ EXP เยอะขึ้นอย่างละหนึ่งเงินก็ได้นิดหน่อยนี่แล้วกันนะ 1, 2, 3. Ready or not, here I come. ไปกันเลย Art is not life's bread and butter, but its fruit and wine. I've always dreamt of traveling to the north. ชุดนี้มันดูหนัก National dog Wait. returned, not to be missed. Buy your ticket. ข้างล่างมีร้านอยู่ข้างล่าง Nice tune. เพลงเพราะดีอะไร จะไปดับไฟเขาทำไม What do you have on? เรียบร้อย ทีนี้อ้วขายของแล้วนะไอ้หน้าไม้อะไรวะกูจำไม่ได้เลยเงินทั้งหมด10,000 บาทเป็นของเราซ่อมก่อน Farewell. โอเคอันนี้ดาเมจ650เยอะทำอะไรคิดเขาเลือดเลยโอกาสตัดเป็นเสียงในกิจกรรมอันนี้บวกส่วนเซฟเพิ่มคริติคอลค่าสถานะโอเคเราลองเอาเล่มนี้มาใช้ก่อนนะดูพี่ของหมด Would you? เดี๋ยวพี่ทำอันนี้ให้ผมหน่อยสิเอ้าไม่มีสร้างสิจ๊ะโอเคพลังโจมตีอันนี้อะไรอ่ะทำไมมันใส่เกี๊ยวเข้าไปวะรูนใส่ความว่างเปล่าจะทำให้ยอดเยี่ยมด้วยหินรูนอะไรวะเนี่ยทำไมมันต้องเอาเกี๊ยวใส่เข้าไปวะเนี่ยนี่คือส่วนเซไม่ใช่อันนี้ฉันไม่ได้จะใช้อันนี้นี่หว่าพวกมันมาจากไหนกันเนี่ยนี่โอกาสเยือกแข็งโอกาสเยือกแข็งแล้วไฟไปแล้วนะไฟไปแล้วในส่วนเซไม่ต้องใส่เจาะปลอกเข้าไปแล้วก็เยือกแข็งไม่ใช่อันนี้ไงเอาไปอันนี้โอเคก็อันนี้จบ Farewell. Good luck. เรียบร้อยฮะเยือกแข็งเจาะกรอบแล้วก็ไฟไปลุยเควสกันเตอร์ไป Oh. ดูเควสได้แล้วนะฮะตอนนี้ฟอร์ทาวเวลมีที่ฟอร์ทาวเวลไหมโอเคไม่มีจุดฟาสทาวเวลใกล้ๆนะฮะตรงนี้ก็ใกล้อยู่แต่ว่าขี่ม้าไปเลยก็ไม่ต่างกันนะมันก็เสียเวลาโหลดเฉยๆรอชได้เวลาแล้วเพื่อน Get going. จะขี่ม้าไปหรือว้าไปมันก็จะใช้เวลาไม่ต่างกันมากอาจจะช้าตรงที่รถมันไม่ยอมวิ่ง Giddy up. Ha! แต่มันจะไม่ต่างกันอันนี้ผมแน่ใจเราไม่ได้ทำเควสหลักมาโคตรนานอ่ะแต่แลกมาด้วยความแข็งแกร่งนะฮะการที่เราไม่ได้เข้าเควสเลยแลกมาด้วยความแข็งแกร่งไปหาRegis Couldn't เจ้า have เลือก picked ส some ถาน other ที่ place to meet. โอ้
านทั้งหลายโอ้ Damn, you're a late. โอเคจริงๆไม่ต้องฆ่าก็ได้แต่ว่าฆ่าดีกว่าเพราะว่าพอไม่ฆ่ามันก็เป็นทีตุ้งน้องเป็นหน่อยนะตายโอ้ทำไมเราเจอมันสองรอบเลยวะทางนี้เหรอหรือว่าทางที่เควสบอกอันนี้คือทางอะไรเนี่ยไปแล้วเจ็บแม่ Decaying bones. Kikimores must have tunneled into the grave. โอเคดูเหมือนว่าผมจะหาเรื่องใส่ตัวซะแล้ว Let's dance. Kikimores. That Oh, vittles plenty Kikimora. around here. ดิจิที่อะไรเนี่ยSome stench. Kikimore eggs. Need to incinerate these to ash. Just โอ้โหอะไรวะเนี่ยดิจิที่อะไรเนี่ยดิจิที่อะไรเนี่ยกลัวดีกว่าเว้ยมันน่าจะเป็นทางเควสหรือเปล่าฮะเดี๋ยวออกกันก่อนว่าไม่ใช่แล้วเอาแล้วลงมาแล้วขึ้นไม่ได้ด้วยเอาลงมาแล้วขึ้นไม่ได้ฮะงั้นเราไปก่อนนะถ้าขึ้นไม่ได้จริงๆเดี๋ยวผมต้องย้อนเวลาฮะเรามาถูกที่ถูกที่ agreed to meet a vampire at a cemetery. How much more cliché can you get? Nothing comes readily to mind, but we did not meet so I could prove how very original I am. True enough. Need to find your friend. I'm hoping you'll agree to help. I shall do whatever's in my power. Yet what you want or even need must matter little. What matters is what Detlef wants. If he does not wish to be found, you will not find him. Ever. End of story. Come on. Gotta be some way. Vampires can evade detection by the senses, and no divination magic works on us. Even the most precise megascope would be useless. And this? Could this help? Wherever did you get that? Off one of the beast's victims, found by a bend in the river. Body was chopped in pieces. 3 of those pieces were hands. Hand with the rings seemed the odd one out. Abruxa had taken an interest in it. โอ้ยสูดกลิ่นสูดดมมือมันหอมอะไรเนี่ยแหวน It's Detlef's hand, without a doubt. It will do splendidly. เจอทำอะไรกับมือนะ The hand. What do you plan to do with it? You've heard of Kovinaris' theory of tissue memory retention. Rings a distant bell. Read about it in Alchemia Oblitera. There's a copy at Kermorin, tattered, nearly disintegrated. But if memory serves, Kovinaris never managed to prove it worked. He did prove it, just never managed to publish his findings. He and I corresponded, you see, after we became friends. Thus, I know he completed his research and performed the first tests.
It's complicated, so without delving into details, it is possible to use any piece of tissue to reconstruct what a whole body experienced. How's it work? We need any special equipment? We must brew a decoction which Kovinaris gave a rather poetic name, resonance. Once imbibed, it sends one into a trance similar to that induced by narcotics. This triggers visions of events linked to strong emotions experienced by the tissue's owner. Picture it as dreaming a fragment of someone's life. Any chance we might see what Dettlaff was doing just before he lost his hand? Indeed. Though I also hope resonance will reveal the location of Dettlaff's hideout. Ring's pretty intriguing. Made of no metal I've ever seen. And the ornamentation. It comes from our home, where we lived before the conjunction of spheres. It's actually mine. I received it from a dear old friend. You might call him a humanist. He saw us vampires as guests here, guests who owe their hosts, meaning you humans and the elder races, respect. Respect? Meaning not to treat us like cattle to be slaughtered for food? Precisely. And the reason why I in turn gave it to Dettlaff. To remind him of the ideals my old friend championed. โอ้ไอ้เฮียนี่แม่งอยู่อย่างนานเลยไอ้เฮียนี่แม่งอยู่อย่างนานเลยนะจะแค่นี้ Can't you just summon Dettlaff? มันอยู่มาตั้งแต่ Conjunction of the Sphere ตอนนั้นแกรอมันยังไม่เกิดเลย There is indeed one. But believe me, we will be better off never availing ourselves of it. It is a last resort. Absolutely. Last resort? The hell? Why? There is a being who can summon Dettlaff. Possesses the authority, even the power, to force him to appear in a given place. But the very act of contacting this being, well, it's akin to walking a slack line extended over a chasm filled with molten lava. An exercise as perilous to me as it would be to you. A risk I'm unwilling to take. I beg you, let's do it my way. It will be both quicker and easier. Kovinaris spent half his life proving his theory. Wild guess. Making a dose of resonance won't be easy. You guessed correctly. In addition to Dettlaff's tissue, we shall need a powerful occipital lobe stimulant. Effectively a poison, to make one susceptible to visions. Well, got a few ingredients to choose from. Unfortunately, all are pretty rare. There's mamoon glands, the closest ones I know of are in Vizima. A spotted white saliva would also serve, but they were cold to extinction over a century ago. Could go with a kobold's eyes, but the creatures are sentient. Rather not gouge one's eyes out. Given that we lack the time to sleuth this out ourselves, permit me to summon some help. โอ้มือแม่งยังกระตุกอยู่เลยแม่งคุยกับนกแม่งคุยกับนกยังไม่อย่างเทพมันเทพมากเลยเนี่ยมันคุยกับนกได้ด้วย What was that? A raven? Rather a common sight at this latitude. Very intelligent fowl. I asked him to look for the creatures you mentioned, him and his brethren. Perhaps they'll find one in the area, and I would hazard that a flock of ravens will spy any said creature faster than a solitary witcher would. With all due respect to your skills, my friend. It will take them some time, nonetheless, so perhaps you'd care for a snifter of mandrake. เอ้าน่าดื่ม Rarely say no to a snifter. Sadly, this is but a weak infusion rather than a proper distillate. มันเป็นเหล้าดองนะไม่ใช่เหล้าหมัก Remember your mandrake hooch. Made people say things they'd have rather kept to themselves. Now, what could Geralt of Rivia prefer to keep to himself? ทีนี้อะไรที่กันดูเหมือนว่าเจ้าจะเลือกที่จะเข้าใจผิดไม่อะไรกันคำเราพยายามไม่ฆ่าซ้ำแล้วไม่อยากข้ามีความลับมากมายเลยล่ะ Everyone's got some secret. I agree wholeheartedly.
I also believe it wise at times to share one's secrets, unburden oneself to those one can trust. This your sophisticated way of asking me if I trust you? I prefer almost always to ask indirectly. It seems a test of intelligence, one you just passed. Maybe you should go first. Reveal one of your secrets. After all, you vampires lead very interesting lives. Anything in particular interest you? เจ้าสนใจอะไรเป็นพิเศษเจ้าไปอยู่ที่ไหนเจ้าไปทำอะไร Curious what you did after you were reborn. As I'm sure you can surmise, at first I was thoroughly absorbed with recovering. As it is, I've still not recovered completely. Yet I was so weak the first year that I could not stand nor move on my own. Detlef bore my weakness bravely, showed great patience. If not for him, I wouldn't be here, and I'd have regenerated far slower. ก็คือลีจิส Once I นี้ could ใน not นิยาย stand นี่คือโดน resisted, I set off for Bruges, for my one-time วิล home โกฟอร์ด of นี่ Dillingham. เผาจนก There ลาย I เป็น led the peaceful life of a rural ขี้เถ้าไป human เลย surgeon, enjoying my neighbours' respect and, in fact, constituting the exact opposite of the monstrous vampire the populace imagines. Bruges, you say? Rebirth make you sentimental? Perhaps a dash. But what of you? Where have you been? Ever find your Cyrilla? เจ้าพบซีล่าหรือยัง Back then, yeah. But we parted again soon after. And when the time was ripe, she came back, defeated the wild hunt together. Seems I certainly missed quite a bit while I was absent. True enough. But it's a conversation we'll have another time. Need to know more about you now. ต้องเข้าใจก่อนนะว่าแวมไพร์ในจักรวาลวิเชอร์เนี่ยมันฆ่ายากนะฮะโดยเฉพาะแบบแวมไพร์ชั้นสูงเนี่ยบางตัวแม่งเป็นอมตะอย่างลีจิสนี่ก็เป็นอมตะนะก็คือมันไม่มีวันตายนะต้องใช้แบบแวมไพร์ชั้นสูงด้วยกันนะถึงจะฆ่ากันได้ ถ้าเป็นแกรอไปฟันอย่างเงี้ยมันไม่ตายนะมันต้องเป็นแวมไพร์ชั้นสูงด้วยกันฆ่ากันเองนะถึงจะตาย Gotta ask you the big question, one everyone wonders about. What happens after ตายแล้ว death? ไปไหน You wish me to tell you if the human belief in the gods is well founded? Well, that I do not know. We vampires differ exceedingly from you humans. Our matter,ที่จริง that พวก of เรา which สา we มารถ are อยู่ได้โดยไม่มีรูป composed, ร่าง can exist without form. We require neither a heart, nor a brain, nor air to breathe. But were you dead? เจ้าตายไปแล้ว As humans understand death, yes. Feel anything? Understand anything? It's rather hard to explain. I felt something very unsettling. Something I cannot even name, for I did no reasoning. Only after rebirth did I begin to understand that what I had felt was cold and unimaginable fear. If not for Detlef, I might have drowned in an eternity of icy terror. Can't have been alive then. Sheesh, experience like that must be vicious. Indeed, it's hard to compare to anything I know. Yet you are aware we don't see death as you do. The way you cling to life, we find it entirely peculiar. You are mortals, ergo it's a foregone conclusion. You will die. It's but a question of time. Thus, I often find myself wondering why you try so very hard. To die at 20 years, 40, even 100, what's the difference? They're all but the blink of an eye. Depends on your point of view. Man who's got 1,000,000 crowns to spend can't possibly understand one who's only got 20. Very true. One's outlook can indeed change much. Got a new life, a new body. That give you a new start? Blank slate? Starting all anew is a very broad concept. What exactly do you mean? Your blood addiction, say. Wondering if your body's the same, if it still remembers. Maybe if you drank now, you wouldn't get hooked. All addictions are a form of slavery. Re-addiction's not a risk I'm willing to take, just to test a hypothesis about corporeal regeneration and whether propensities carry over. Fair enough. Curiosity, that's all. Sorry. Not to worry, Geralt. Curiosity is a natural reaction under the circumstances, apart from which I've always valued that trait in you. ก็คือแกรอกับลีจิสนี่พูดกันตรงๆได้นะเพราะว่าสองคนนี้เคยเดินทางด้วยกันนะแล้วก็เคยช่วยชีวิตกันอยู่ Always fascinated me the way vampires can regenerate.
A hand growing back is one thing, but Detloff recreating you out of a wet smear? Something else entirely. A difficult and laborious process, but one that's possible, as my presence proves. But I've heard you too had quite the adventure. They say you lost your memory. For a bit, but Triss helped me get it back. Actually, pretty damn lucky I only had amnesia. Yes, you humans are rather buggered in those terms. To strip you of life is, well, it's just plain easy. I've always pitied you in that regard. We vampires are much harder nuts to crack. If a member of another race kills one of us, we can be reborn with a living higher vampire's help. However, if one of our own strikes the deadly blow, death is permanent. There can be no rebirth. One of the chief reasons why vampires long ago swore never to fight one ไอ้สา another. บานว่าจะไม่สู้กันเองนะก็คือเนี่ยแต่ถ้าหากเราโดนพวกเดียวกันฆ่าเราจะตายอย่างถาวรไม่สามารถคืนชีพได้อีกนะฮะเป็นเหตุผลว่าทำไมแวมไพร์สาบานว่าจะไม่สู้กันเองนะฮะอันนี้ก็มันก็แล้วแต่มุมมองนะต้องให้แวมไพร์ชั้นเท่ากันหรือว่าสูงกว่านะในการฆ่าแวมไพร์ชั้นสูงนะมันมีสูงกว่าอีกนะแต่ไม่เคยเห็นว่ะ ยังไม่เคยเห็นแล้วไม่คิดจะเห็นด้วยนี่อาจมีบางอย่างสิ่งที่เจ้าอยากทำข้าบางอย่างก็จบ All right, give you one question. What do you want to know? One question to ask one as fascinating as you, Geralt. Cruel parsimony, I'd แกโร say, โฮสัต but I shall do my best Say to how we make it do. count. If you That's all. were to die and be reborn as I was, in your new life, That's a little would tip in you Michelle, choose mate. to be a witcher? โอ้ โหตอบยากนะเนี่ยถ้าเจ้าต้องตายและเกิดใหม่อย่างที่ข้าเป็นในชีวิตใหม่ของเจ้าจะเลือกที่จะเป็นวิชเชอร์หรือไม่เดี๋ยวแกรอแม่งอันนี้คือเกมไอเจ้าของเกมเขาทำได้ดีมากเลยนะบริษัททำได้ดีมากดูเนี่ยหน้าแกรอแบบกำลังคิดอยู่อันนี้ถือว่าเอาไปเลย10 คะแนน แบบน่าคิดเนี่ยอยากเป็นคนอื่นเป็นตัวเองดีกว่าเนาะ See, Regis. Doubt I'd know how to be anything else. Ever tried? See, you're determined to get an answer, to find out if I like being a witcher. Just refuse to ask directly, as always. I like being on the path. Like picking up a lead, a trail. I like the tension right before a fight. And nothing gets my adrenaline flowing like battling a beast. Even gotten used to people treating me like a freak, an outcast. Yeah, not something I think about much, but I like being a witcher. Thank you for being honest. Honesty is an attribute of the truly brave, and thus a privilege of the very few. Still no sign of your winged friend. Sure it understood what you wanted? ไอ้ Dead ผี certain. เวร Let's wait a bit บิน longer. ไปบิน It'll มา return soon, don't doubt that กู for อยู่ a กับแวม moment. ไพร์ชั้นสูงมึงจะบินคือผีเวร แกเราหลับรอดีกว่าเยี่ยมนานแล้วก็รีจิสนอนดีกว่า Ever vigilant, even in his sleep. Quite vampire-like, in fact. Are you absolutely certain they don't administer a few of our genes during the trial of the grasses? นี่เจ้าแน่ใจนะว่าพวกเขาไม่ได้ใส่ยีนของพวกเราลงไปในระหว่าง เอาคุณสรุปก่อนคือที่ข้ารู้คือไม่ใช่ Far as I know, none. Now what you got for me? You were right. No kobolds or mamoons for miles around. Knew it. Allow me to finish. You see, there's this spotted white. It haunts an abandoned residence in the Caraberta woods. Impossible. My brethren hunted down every last spotted white before I was born. Then it seems you must revise your knowledge of spotted whites. For somehow this one managed to survive your brethren's onslaught. It seems I know this home it haunts. Recall a tale about it.
Locals believe the place cursed. Perhaps that's how the whites survived entirely unmolested. Know anything else about this curse? I don't recall much in particular. Really don't attach much importance to such things. It was mentioned to me as an anecdote, no more. Come on, search your memory. Something, anything could be important. I believe it had a relation to hunger, or perhaps greed, rapacity. Someone was punished for something. Textbook definition of a curse, pretty much. Sorry, Geralt, I try not to clutter my mind with the details of every far-fetched tale I happen to hear. What are your thoughts? A specimen of a species thought long extinct, and a curse in one place. That a coincidence, or are they related? Ah, professional curiosity. Personally, I've nothing against you delving into this dilemma, but please remember we need the whites' saliva. Nothing beyond that. Whites rarely appear in the woods, even less likely to find them in abandoned human homes. They inhabit remote wildernesses, old abandoned cemeteries. What's your point? This might not be a spotted white after all. Your little helper might have made a mistake. I sincerely doubt it. Ravens are devilishly intelligent creatures, and they've highly developed observational skills. What exactly did they observe? The area around the estate, it's covered in spoons. Spoons? Spare me the skeptical smile. I'm but the bearer of this news. Or perhaps this spotted white is a hoarder. Or the spoons are somehow related to the curse. ตัวนี้อาจจะเป็นพวกชอบสะสมโอเค Let's do this. Start making your decoction while I go get some saliva from that white. Uses it in its brews. Do you imagine the white will simply sell you some? Worst case scenario, I'll bring you its salivary glands. They ought to do as well. For a moment there, I imagined you asking the white to spit into a vial. Quite amusing as a thought, but the salivary glands will do fine indeed. So, see you later. Yes, till later. I shall start by perusing some tomes. Tomes? Thought you were gonna make this decoction. We require one last ingredient. Alas, obtaining it could prove a trifle toilsome. Thus, I hope to identify a suitable alternative. All right. Good luck. And to you, my friend. โอเคเขาทำของเขาเราทำของเราฮะจะไปดูเขาทำไมจะเก็บของโอเคฮะแป๊บหนึ่งนะมันเข้าได้เหรอตรงนี้อ๋อมันเข้าได้ฮะอ๋อโอเคจริงๆถ้าเราเข้าทางประตูหน้ามันน่าจะไม่มีปัญหานะเราดันเข้าทางขั้นเทพ เราเข้าทางที่มันเทพเกินไปโอเคต้องไปไหนจ๊ะอ๋อที่นี่เคยมาฮะแต่ไม่มีที่ฟ้าทราเวลเลยมีที่ฟ้าทราเวลอยู่ใกล้ๆนะถ้างั้นเราฟ้าไปแล้วก็ขี่รถเข้าไปแล้วกันนะจะได้ง่ายขึ้น Whoa, devil spawn. ไปฟ้าทราเวลไปแล้วก็ขี่รถไปน่าจะง่ายกว่านะฮะจ๊ะชิบเพราะว่ากว่าจะไปถึงมันต้องผ่านเนินเขานู่นนี่นั่นนะก็ข้ามไปเลยแล้วกันจะได้ไวกว่าเดิมอู้เจอใครเนี่ยฝักชั่วโอ้โหลงมาพวกกูเจอไม่ได้เลยนะเราเนี่ยโอเคไปทางไหนเจ๊ทางนี้ใช่ไหมไม่จะ ESC ทำไมเซฟด่วนเนาะโรสอยู่ไหนลูกเอ้าโรสอยู่ในดินนะเนี่ยโรสอยู่นี่เกมดีมีคุณภาพโอเครถแม่งจมดินสรุปได้วิ่งไงเนี่ยยังไงเนี่ยรถจมดินเอากูจมรถต่อยังไง Get going. เกมดีมีคุณภาพอีกแล้ว
ชักดาบเงินขึ้นมาฮะแถวนี้น่าจะมีผีพูดไปเมื่อกี้ข้ามไปเลยแล้วกันเนาะข้ามไปตอนที่เราชนะเลยดีกว่าแม่งผีแม่งเฮี้ยนเลยกัน Come on. วิ่งดีๆก่อนรถมันเริ่มดื้อผีปอบ Our guests. Never a good omen. เยอะชิบหายโอ้ยเฮี้ยนอยู่เว้ยลงจะไปเก็บนะ I sense that the spoons are beating out some kind of rhythm, a message. ทำอะไร Trying ร to ถ tell me something. ชั่วโอ้ยโอเคมาถ้างั้นเราเซฟก่อนเริ่มกันเลยชักดาบไว้อย่าเอาดาบลงมีผีอยู่ข้างล่างเรานะฮะปล่อยมันยุ่งกับรถไปรถไม่ตายหรอกฮะเพราะว่าได้อ่าน DLC มาโอ้พิษอันนี้เป็นพิษระเบิดอันนี้เป็นพิษระเบิดจำไว้ฮะอาจจะได้ใช้หัวช้อนผีช้อนอ่ะ มันคือผีช้อนนะ None shall sit and dine with you at your จะไม่มี table. No spoon you have shall say to you, never again shall you wish to spy your reflection in the mirror. Sounds like a curse, all right. ใครเห็นก็ว่ามีผี Somebody's clearly obsessed. Regis mentioned the place might be cursed. Can't be a coincidence. Need to look around. โอเคลูกอาราวเราต้องเข้าไปใช่ไหมเพื่อนโอเคนิตยสารผีโอเคนิตยสารผีตัวไหนเนี่ยตัวนี้เหรอผีตัวนี้แพ้เวทไฟแล้วก็เวทโยดาแล้วก็นี่ก็น้ำแดงอ่ะมันแพ้น้ำแดงด้วยน้ำมันแดงนะน้ำมันแดงดูดิฉันมีไหมถ้ามีก็เอามาใช้ฮะไม่ต้องกักมากน้ำมันแดงนี่ไงอันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวขอจำหน้ามันได้แล้วนะฮะต้องดูให้แน่ใจก่อนเดี๋ยวผสมผิดมันเรื่องใหญ่เนี่ยโอเคถูกอันแล้วน้ำมันแดงหลังๆมานี่ต้องเริ่มใช้น้ำมันแล้วไอ้ผีพวกนี้มันเก่งเลยเริ่มสะสมน้ำมันไอ้พวกผีเวรแม่งเก่งขี้หายผสมไปเลยของมันมีก็ผสมไปเลยต้องเขินอายกันไปโอเคสุดกูได้แค่นี้จริงๆมันผสมนี่อีกนะสารไหนนะตัว HY โอเคค่ะไอเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะไปหาจากไหนนะอาจจะต้องไปซื้อมันแกรอเคลือบน้ำมันแบบรู้สึกว่าจะได้ใช้ประมาณปลายละกันนะแถวนี้น่าจะเฮี้ยนหน้าดูจุดใหม่กับเราถ้าทางจะเฮี้ยนเข้าไปเลยแล้วกันเนาะเวทไฟฮะ A pigsty. Need to search it thoroughly. เละเทะไปหมด Find a way to collect some white saliva. ช้อน White's obsessed. A real collector. Thoroughbred. แฟนพันธุ์แท้ช้อนเลยนะผีช้อนเมื่อไม่กี่วันก่อนความว่างเปล่ากินข้าอยากจะกินไม่ใช่ด้วยช้อนดีๆช้อนเปล่าๆไม่ได้กินเลยPoor girl. Realized she was changing into a กลาย monster. เป็นสัตว์ประหลาด Recorded it in her diary.
Poignant. เป็นสัตว์ประหลาดนะฮะน่าจะโดนคำสาป The craftsmanship. แกรอ Just ทำไม a มัน raised ช a อบ rich เก็บดาบ man's table. เรื่องโมโหอะ Smashed mirror. As if someone couldn't stand to look at themselves. มัน The คน monster. ทนมองเลยไม่ได้ Journal's author, maybe? ลองสาบแป๊บนึงนะมันไอเก็บห้ามเก็บดาบมีไหมกูอยากจะเก็บเองน้ำมันครับชัดแล้วเก็บดาบด้วยตัวเองเปิดอะกูรู้สึกว่า No spoon you have shall sate you. Whatever lives here treated that literally. Still searching for the right spoon. จะออกมาก็ออกมาเฮียมาเร็ว Skeletons. Doubt they came here willingly. This have anything to do with the curse? None shall sit and dine with you at your table. It makes sense. Woman's name scratched into this wooden spoon. มันติดไม่เบา No claw or fang marks. สำ Probably ลัก choked to ตาย death. โอเค Broken neck. คอหัก Indentation in the skull's lateral surface. Smacked in the head with something heavy. Right arm bit right off. แขนขวาถูกกัด Teeth ขาด all knocked out. Somebody tried to force feed him. โอเคมันเคลือบดาบแล้วใช่ไหมรู้สึกกลัว รู้สึกหลอนๆไงไม่รู้ที่มันแคบนะ Actually does seem like a white's lair. Bit atypical, but still. Cauldron should be somewhere around here. กินยาแมวนะฮะ หน้าจอไม่ได้มีปัญหานะกิน Maybe ยา a แมว little ก็ old. Cauldron I was looking for. ห้องมันดูมืดๆเลย It's กิน not ยาแมวเข้าไป particularly tidy. Another spoon. Yep, just as normal as the last one. Table's set. White who lives here is getting ready for some sort of feast. White's obsessed. A real collector. Thoroughbred. White that lives here. Definitely afflicted by a curse. And it's been trying พ desperately ยายาม to ทุกทาง lift เพื่อ it. จะปลดมัน หาที่ซ่อน หาทำไม เดินลงไปดูข้างล่างก่อนเนี่ยอ๋อรอให้มันมาเนี่ยเราจะหาที่ซ่อนจากไหนแกรอวันนี้โอ้โหแม่งยืนสมาธิแม่งเหมือนตอนไปโรงเรียนเลย จะนั่งก็สมาธิจะยืนก็สมาธิกินอะไรเข้าไปครับใจเย็นๆนะหน้าผีเอ้ามันก็ถือทัพพีได้นี่หว่ามันก็กินข้าวผ่านทัพพีเอานะชักนะพยายามปลดคำสาปลองดูถ้ามันเปิดไม่ได้ยังไงก็ฆ่าอยู่แล้วนะยังไงเราก็ฆ่าอยู่เป็นมุมกล้องกูนึกว่าแกรอแม่งเดินเข้าไปใจเสือ I'm not gonna hurt you. Wanna help? I've seen the words of the curse on the walls. Think I know how to lift it. กูฟันมึงนะมึงมาใกล้กูนี่กูฟันมึงนะYou tried to bring folk here, convince them to sit at the table with you, right? Well, I'm gonna be your guest now.
your willing guest. ลองดูฮะยังไงเราเซฟไว้ละถ้ามีปัญหาเดี๋ยวเราค่อยฆ่ามัน เดี๋ยวเราย้อนเวลาเอากันด้วยไม่มีปัญหา Just need a bit for Regis. And now we'll tend to you. ข้าต้องคิดให้ดีคำสาปคือ Need to get this right. Words of the Damn. curse were, none shall sit and dine with you at your table. No spoon you have shall และ save ไม่ you. มีวัน Never again shall you wish to spy your reflection in the mirror. อะไรนะมึงเอาใหม่ดิ Need to get this right. จะไม่มีใครรู้นะ Curse were, จะไม่มี none ช้อน shall คัน sit ไหน and dine with you at your ช่วยให้ table. เจ้าหายหิว No spoon you have และ shall ไม่ save มี you. วันที่ Never เจ้า again shall อยาก you wish to มอง spy เมา your ตัวเอง reflection in ต่อ the ไป mirror. มาสลับช้อนกันมากินกันแบบใช้ช้อน มากินกันแบบไม่ใช่ช้อน เราเตรียมtime store ไปแล้วเนี่ยกูอยากรู้อ่ะมันต้องทำยังไงแล้วพ่อมึงแม่งเลือกมา3 อันไอ้เหี้ยไม่เลือกมานิ่งทีละอันกินแบบไม่ใช่ช้อนกินมันคือมันใช้ช้อนไม่ได้อ่ะไอ้แมงเนี่ยลองเอาช้อนกูไป Been searching for the right spoon for years, right? But curses can be tricky. Key to this one just might be that you can't eat with your own spoon. That's why we've swapped. ถ้าไม่ได้เดี๋ยวกูลองใช้time store เนี่ยเดี๋ยวกูอยากรู้อ่ะนี่มันหายไหม This isn't right. I missed something? Listen, gonna stand up real slow. Gotta search the house again. Sit tight, I'll be right back. Calm down. Oh! Damn it, didn't work. Ate that vile stuff for nothing. Got the brew for Regis at least. Can't do anything for the white though, except cut it down. เดี๋ยวลองดิไอ้กูสงสัยอ่ะหรือว่ามันต้องเดินไปก่อนวะลองคือเราได้น้ำลายมาแล้วล่ะไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราลองช่วยมันดู Seems I'll have to kill the white in its own junkie. นี่กูว่าไม่ใช่อันเนี้ยไม่กันอยากรู้กูแค่อยากรู้กูผิดตรงไหนฉันอยากจะรู้ฉันผิดตรงไหนDamn it, didn't work. Ate that vile stuff for nothing. Got the brew for Regis at least. Can't do anything. เดี๋ยวไม่ใช่อันนี้ต้องอันนี้ White though. เมื่อกี้เราลองสลับช้อนกันนะฉันแค่อยากรู้ฉันผิดตรงไหน ฉันแค่อยากรู้ฉันผิดตรงไหน นี่ มากินกันแบบใช้ช้อน คือใช้ช้อนเนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้วไง กินแบบไม่ใช่ช้อนนะ
We can't use spoons. No, that won't work. You've been looking for a spoon that would feed you, but there's no such spoon. We need to eat without spoons. อ่ะลองดู ลองดู กูอยากรู้ว่ามันจะกลายเป็นตัวอะไร Open your eyes. You need to see your likeness. โอ้โห แกรออักขระขึ้นแล้วมึง อักขระขึ้นแล้วแกร้องหนักแล้วมึง ชิบหายแล้วฮะ แม่งกินซุปห่านะเข้าไปแม่งอักขระขึ้นเลย Just not quite like I expected. To see what happened to the white won't be hard to find given its stench. เดี๋ยวเราค่อยมาก็ได้ฮะ เดี๋ยวเข้าไปเก็บของไปแล้วนะอยากรู้โอ้ไม่มีชั้น2ด้วยแหละอ๋อไม่ใช่ชั้นเดิมแหละพังประตูบ้านเลยสัตว์เด้โอ้ยเหี้ยโอเคถ้ามันเป็นขาวดำเพราะผมกินยาแมวเข้าไปนะฮะกินเข้าไปก่อนนะครับเพราะตอนนี้มันน่าจะมืดแล้วล่ะโอ้ยเหี้ยเที่ยงคืนขนาดนี้ไหนวะเก่งกว่าบอลก็พวกมึงไอ้พี่ต้องควักไลท์เซเบอร์ขึ้นมาเนาะโอ้เพิงเริ่มรำคาญละเดี๋ยวน้ำยากูหมดเดี๋ยวทางนี้Easy, not gonna hurt you. โอ้ I must eat. โหแก่ใช่จริงๆมันควรจะออกมาสวยมาออกมาแก่ I'll take you someplace safe. ข้าจะพาไปเจ้าไปที่ปลอดภัยมืดเต๋อ So I took her by the hand and led her here. Seemed the only sensible place for her. You did the right thing, sir. She should recover quickly here. Don't worry, sir. I shall see to everything. She is safe here and in good hands. She'll soon be back on her feet. Might actually take a while. She hadn't eaten anything in over 100 years when I found her. Horrid. Whatever brought this about? Told me her story on the way here. Her name's Marlena. She was once the very beautiful and proud heiress to the Trastamara estate. One evening, when she was holding a banquet for friends, a beggar came to her gate seeking alms. He had a bowl and a spoon with him. He sat outside her fence and waited. I've heard of the custom. An ancient rite of hospitality that obliges one to give food and drink to such a guest lest he depart hungry. To neglect the custom is to bring great misfortune down upon oneself. Marlena didn't care a whit for the old customs.
She drove the man off, saying she'd rather feed the leftovers from her feast to her dogs than to give the beggar anything. The beggar then broke his spoon, cast a curse. She was beautiful, so he said she'd never wish to look at herself in the mirror again. Since she adored feasts, he swore no one would ever wish to sit and dine with her. And as she even refused him the crumbs from her table, he swore she'd never find a spoon in the world that would sate her hunger. A harsh punishment. I imagine lifting the curse was hardly simple. คำสาปคงไม่ง่ายเลยสินะครับคิดอะไรได้ล่ะ Curses are tricky. They play on irony. Always gotta figure out what the catch is. Marlena had spent decades looking for a way to lift it. Transformed into a wight, she stole spoons and lured folk into her home, trying each time to get them to dine with her. Didn't work. So what did? Someone had to sit down and share a meal with her, of their own free will. They had to eat without using spoons and make her look at her reflection. That's it? That was all it required? Simplest solutions are sometimes the last that come to mind. Besides, when you're a wight, it's pretty damn hard to find willing human company for a feast. I imagine so. But most importantly, it is now over. Please, don't worry. She will be in good hands here. เรียบร้อย มาถึงปุ๊บแม่งจะให้กูอัปเกรดบ้านอะไรอัปเกรดหาอะไรกูไม่มีตังค์ Thanks. Gotta get back to my business now. See you soon. Yeah. เรียบร้อยฮะ Level up ได้มา1,000เลยฮะชุบนี่เอาบัฟกี่โมงแล้วเนี่ยเย็นรอเช้าเดี๋ยวโอ้แดดมันจ้าซะเหลือเกิน Just take to work as they take to dancing. ไม่เป็นไรอันนี้คือเขากำลังทำบ้านอยู่ Use a nap. ป้ากินข้าวเป็นไงบ้าง Tasty. So wonderful. ค่อยๆกินนะป้า Hey, Mate. ติดคอกันพอดีค่อยๆกินแล้วกันโอเคงั้นเราไปลุยต่อฮะ Just take to work as ทางนี้ I cannot hold my tools. I've scissored my fingers. นี่ไปคอกมาโรสไงล่ะชุบ riches เบรกก็ไม่อยู่ riches ก่อนเข้าไปหาต้องเซฟก่อนนะกันเหนียวยังไงดีเพื่อนไฟก่อนมืดมึงอยู่ได้ไงเนี่ยปุ๊บอันนี้น่าจะเป็นไอทางถ้ำนั้นใช่ไหมที่ผมผู้สาวปีนขึ้นมาถ้างั้นไม่น่ามีปัญหามั้งถ้าเราจะหยิบของ2-3 ชิ้นSomething เฮ้ here. ย Where's that artifact Kira gave me? ไม่เนียนไอ้นะซุกอะไรไว้วิดาบอะไรอ่ะดาบอะไรไม่รู้เดี๋ยวเป็นของกูแล้วที่นี่เป็นที่พำนักของเซอร์โรวอลลุ่ม2เขาโอเคช่างแม่งสนใจกูรู้ว่ามันของฟรีใหม่ฮะดาบใหม่จะไปถ่ายแล้วทำไมอะไรเนี่ยดาบเงินอีกกระจอกของเราเองนะดาบเรานี่เน้นเจาะกรอเลยนะมองอย่างนี้ฟันทีนี่สะดุ้งเลยขอของหน่อยซิลิจิสอันไหนนายไม่ใช่ฉันขอนะชีวประวัติของแวมไพร์โอ้โหยาวยังไม่อ่านเอาไว้ประดับเวลาเขาถามแกรอจะได้ตอบได้เนี่ยไม่ต้องเป็นต้องรู้แม่งทุกอย่างแค่แบบแกรอตอบคนที่มาถามได้นี่ก็บุญเลย Think your friend's hand will make for a nice broth?
You've clearly honed your sense of humor. But we are not cannibals, Geralt. I took a fragment of tissue from the hand. It will suffice to prepare some resonance. What did you do with the rest? I cremated it, as our codex commands. A raven told me you'd acquired the necessary ingredient. มาบอกข้าไม่ได้เจ้าได้วัตถุดิบแล้วในการปรุงยามาแล้วใช่ไหมสอนแนมข้าเหรอเป็นสัตว์ที่มีประโยชน์ดีนะพวกอีกา Pretty helpful creatures. Call on them often? I try not to overdo it, but they can be so useful, as they were now, when I merely needed to be sure I could arrive in time should things go sour. Managed fine alone, but thanks for the thought. Gonna need much longer to finish brewing resonance? Mentioned a last ingredient, too. What about that? That, I fear, might prove troublesome. You see, to use the concoction to summon the memories of one, the solution must contain the blood of another specimen of the same species. Shouldn't be a problem. I happen to know a higher vampire who should be willing to help. Right, Regis? It's not that simple, I'm afraid. While you were away, I tried my damnedest to identify a replacement, but alas, none such exists. Not sure I understand what the problem is. Can't we just draw some of your blood? The blood must be in an agitated state. As I'm certain you know, higher vampires can change their corporeal shell. As our flesh changes, so does our blood's chemical composition. To make a long story short, I shall need to induce in myself a state of strong psychokinetic arousal. In brief, madness, rabidity. And that stands to be very, very dangerous. Dangerous? Why? I mean, you'll still be you, right? True, but I should be highly agitated, in a state of fury. You know better than I that fury cannot be controlled. If you've ever seen an enraged vampire, you know very well that all who find themselves nearby will be in grave danger. How will we handle that? I'd rather not have you lunge at me, claws extended. That makes two of us. But worry not. I've thought it through very thoroughly. Details to follow soon. All right, so what do you want to do? We shall visit Tesha Mudna, an ancient vampire estate. There we will find cages suspended in the air. I will enter one, be confined. You will lure beasts there. Beasts you will then kill. The bloodletting should prove profuse. Abundant enough so that the blood scent will drive me mad. Wild. Tesham Mudna. What's it like? It is a place of torment. A torture chamber. Long ago, shortly after we'd arrived in this world, one among us named Kagmar developed such a taste and lust for human blood that in one night he could imbibe an entire village. This brought trouble on the entire species. Common folk wearied quickly of living in constant fear. They began to hunt us, seek the aid of mages and witches in tracking us down. So what? Not like they could ever hope to kill you. But they were bothersome. Forgive the comparison, but when did you last enjoy mosquitoes buzzing around your head? In any case, the other vampires decided something had to be done. Kagmar had to be caught and punished. A torture chamber was thus outfitted in the dungeons of Tesha Mudna. Inside it, a cage made entirely of a special alloy of silver, dalvinite, and meteorite steel. Kagmar was captured and locked in the cage, sat there over 2 centuries, driven to fury time after time, never able to escape. Thus I know the cage will withstand the fury to which we shall drive my humble being. See no reason to dawdle. Tesham Mudna. Take me there. In a moment. Just one last thing. อีกแป๊บนึงข้าเตรียมตัวอยู่ โอ้โหดื่มซดเงี้ย What was that? Blood. Oh, the last favor the Raven did me. I've also taken some Sancurium, a solution that sharpens one's sense of smell. One drop of blood shall smell like a gallon to me now. You crazy? You're a recovering addict. Your outrage warms my heart, Geralt, but you must remain calm. I had no choice. ใจเย็นเพื่อน As things stand, the die is cast. High time we set off for Tesha Mudna. My head's spinning already, and
You're starting to smell quite tasty. And you're starting to คือ scare me. คือเจ้าก็น่ากินเรื่อยๆเย็นๆอย่ากินเราไม่กินพวกเดียวกันที่ไหนเนี่ยอาจจะเคยมานะผมเคยเที่ยวอยู่ไม่น่าเคยแต่กูจำไม่ได้นี่กูไม่ค่อยน่าเคยมาที่ไหนก็ไม่รู้อ๋อวาร์ปไม่ได้แหลกฮะวาร์ปเฉยๆเงาไม่ We have มี arrived. The sacrificial chamber of torture and torment lies underground. แน่ใจว่าจะต้องการทำแบบนี้ Sure you know what you're doing? I can only hope I do. Please, let's go. The longer we delay, the less control I shall have of my faculties. I'd really prefer not to hurt you. ครับไปดีครับ You lead. มึงจะแดกกูแล้วโอ้ยหอมตุ๋ยScurvers must be getting close to their feeding ground. Correct. I told you there'd be danger. Beyond this wall lies An ancient vampire dungeon. Seen a lot of things in my time. Nothing quite like this, though. I feel honored. A man with such a wealth of experience, yet I'm about to show him something new. Now, to open it. How the hell? It's an ancient form of protection against unwanted. Yes. The mechanism which releases the latch reacts only to a higher vampire's blood. อยู่ไหนวะอ๋อแถวนี้เคยมาเห็นไหมนี่เคยมาใช่มันมีผีอยู่ Vampire hideout. ผมปาดคอผีไปตัวนึง Fortified, secured. เคยมาเที่ยวอยู่ Important to your species once. Toussaint. It shall always be so. During the conjunction, the gate from our realm to this one opened upon this land and other. This was the การเลี้ยงดูมนุษย์เพื่อเป็นอาหารจะแดกกูแล้วใจเย็นเพื่อนอย่าแดกกันเลย Human husbandry and care. This for real? The author observed humans, their behavior, over the many years he spent breeding them. มันได้ของใหม่มาด้วยอุ้ยเป็นชุดอุ้ยชุดนี้เท่ว่ะดูดิโอ้เท่แต่ไม่ได้นะฮะใส่ชุดเดิมมาอาวุธมันก็กากา Suspect Hey, you are be, it's a thorough ยังมันยังเท่ไม่พอไงนะ This place. There's evil here. Death hangs in the air. Yes. Great many beings have breathed their last here. Glyphs are carved into the rock. Coated with blood used to be. โอ้ They mean something? They're emblems, symbols of, what you would call tribes, dispersed throughout the world after the conjunction. My ancestors placed them here to remind us all where we came from. มึงนำดิเฮ้ยมึงให้กูนำทำไม This is this glyph. กูไม่รู้เรื่อง And this one? Which tribe's this? Garisham เอาค่ายเอง and Deadloves. เดียบรับด้วย We both remained Oh, in yeah. this part of the world. อ๋ออันนี้คือสัญลักษณ์ของเผ่านะฮะ What's Yeah. this symbol mean? It's the symbol of the Dead, เผ่านะฮะ those who went คนที่ออกเดินทางไปทางตะวันออก mountains. ข้ามภูเขาลูกใหญ่ไปอ๋อคือทางขวาเนี่ย อันนี้ต้องให้ดูเนาะทางขวานี่มันเป็นภูเขาขนาดใหญ่นะฮะก็คือไอเผ่าที่ผมดูไว้เมื่อกี้คือข้ามภูเขานี่ไปฝั่งตะวันออกแล้วนะฮะไม่รู้มีอะไรมั้ย Whose is this glyph? มาแสเรา Amaran. They ventured beyond the sea. เดินทางข้ามทะเลไปก็คือเลยสเกลเกิดไปนะก็ไปก็ดีแล้ว ไปก็ดีแล้วอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยแล้วเผ่าเนี้ย What's this symbol mean?
It's the symbol of the Tedet. Those who went east. นี่อันนี้เผาชู3 นิ้วโอเคครับเสียงอะไรงงเงี้ยเอาน้ำมันมาหยอดบ้างเถอะกูรู้สึกกูจะตายข้างล่างนี่วะชู3 นิ้วอันนี้ชู5 นิ้วCharming place. But what are all those cages for? Mentioned one vampire being kept here. Yes, well, you see, humanitarians is something my ancestors were not. They concluded Kagmar would best be punished if he were tormented with the scent of blood he could not taste. Thus, they also kept humans here. Humans whose blood they slowly let. Kagmar ranted and raged in pain as those humans slowly bled to death. They treated them like livestock, live bait. I'd like to be able to turn back time, deny it, but alas, I can do neither. Feel shame for my brethren. That is all I can do. Don't take it so hard. Nothing you could have done about it. Let's get to work. Well, that was awkward. Fine. I prepared the bait. Please be so kind and place it, ideally at the tunnel entrances. The scent will spread most effectively then. โอ Place เค the bait at the tunnel เดี๋ยวก่อนจุดไฟ entrances. ก่อนมันมืด Monsters will catch its scent more quickly. ตั้งไว้โอ้โห When I think how these จิ้น tunnels ส้มหมก got here, sends shivers. เราต้องเอาจิ้นส้มหมกไปวางนะ Order of things. The place reeked of death and it attracted necrophages. วะอ๋ออีเวน 3 done. 1 left. ลิงก์หนึ่ง Think this'll work? I certainly hope so. The meat stench is so thick, I wager it carries clear to Novigrad. ใจเย็นๆนะเพื่อนอย่าแดกเราเซฟอีกรอบหนึ่งเนี่ยอันตายละอันตายของแท้นะเนี่ยเพราะว่าตอนที่สู้ล่าสุดนี่คือกูแพ้มัน กูตายคัดซีน Bait เลย set. What now? I shall enter the cage. You must chain me inside. The bars are made of an alloy that will prevent me from transforming into mist. Kinda thought you wouldn't want to. I shall be in great pain. My sole thought being to stop that pain. I cannot know what I will do. เช็คความแข็งแกร่งของกง We must hurry. The beasts have caught the scent, also my head. I started spinning. That the blood? Someone who's never experienced a vampire's bloodlust does not know the true meaning of thirst. ชิบหายแล้วฮะความชิบหายมาหาเราไอ้เฮียนั่นขึ้นไปแล้ว Maybe we need a safe word. You know, something you'll say when you can't take it anymore. เฮ้ย And what would you do once I uttered it? Don't know. Calm you down. Somehow. Please, Geralt. You won't be able to. We must forge through this, that is all. We just smell the blood. Hang in there. It grows. I shall overcome. มาด้วยเลยเนี่ย Because I can hear more coming. กูสู้ไม่ไหวเก็บนี่เลยเก็บนี่กินยาแมวดีกว่าเว้ยกินยาแมวดีกว่าเว้ยโอ้โหกี่อย่างไปเนี่ย
เปลี่ยนวิธีสู้ฮะวิธีสู้กันโอ้ยชิบHold on, I'll let you out. โอ้แม่งมากี่อย่างโอ้ยมึงมันหนีเลยฮะลิจิสไอเมื่อกี้คือมันเป็นแวมไพร์ชั้นต่ำนะโอลิจิสมันข้างพวกแม่งมันไปเลยTo hang on a little longer. Blood'll dry in a few hours. Scent won't bother you. ใจเย็นพี่โอ้ลูกพี่อย่างข้างเลยเล็บหายาวเล็บหายาว The concoction. You can't finish it in this state. Tell me how. I'll help you. Any better? Far from ideal. And some time must pass before I fully recover. But yes, a bit better, thank you. Never expected it to be like that. You didn't tell me. We need not discuss it. But we do. Because if I'd known you were going to subject yourself to torture... What would you have done? Found Detloff some other way. I did not wish you to use any other way. Did that occur to you? No, because I thought no being would ever willingly subject itself to that kind of pain. You vampires aren't any different from us in that regard. I told you. The pain is my way of paying my debt. The enormous debt I owe Detloff. If I had to do it again, I would in a heartbeat. Resonance. It's ready. Are you certain you followed the formula? The proportions were exact, the brewing time precise. This is important, Geralt. The slightest deviation could cost even a witcher dearly. Relax. Got some experience brewing potions. Very well. In that case, let's begin. กินไปด้วยเล่นไปด้วยเนอะขึ้นเลยฮะโอ้ใจเย็นลูกพี่ตาแม่งเหลือกนะตามึงเหลือกนะไหวนะโอ้ Excuse me. I shall only take a moment. You jumped the queue, sir. But Count, sir, you must understand. I've a meeting. Sir, Council. you were next. Please, take a seat. This gentleman was here first. Step down or you shall regret it. Fails to realize he was your friend, Count. ใจเย็นเพื่อนคือมันจับมือกันคือก็คงอยากจะใช้ชีวิตแบบ
แบบคนเนี่ยคืออยากใช้ชีวิตแบบคนปกติทั่วไปแหละ It was then I ordered him to give up his seat and step off the stand. If only you'd seen his face. We got him good, didn't we, Detlef? คือคงอยากจะใช้ชีวิตแบบคนปกตินะฮะคือแบบแต่คือมันเป็นแวมไพร์แบบแวมไพร์ซื่อๆนะฮะเจอเหลี่ยมมนุษย์เข้าไปก็เลยแบบสติแตกนะฮะ And then Mother insisted we buy the mill. Curious, eh? But at least I've a yarn to spin for friends and associates. Forgive me. What? โอ้โหผมแม่งเป็นชิ้นๆเลยก็เป็นชิ้นแล้วลูกพี่ตัดมือตัวเองทิ้งเอ้าเจอมนุษย์เหลี่ยมไงพวกมนุษย์หน้าหนังAwake at last. You ride like a squirrel caught in a snare. I'd begun to fear they were death throes, that you'd departed. Sure wasn't pleasant, but it worked. What did you see? Delacroix. His death did not come easy. Seems Detlef had made friends with him, still killed him, and chopped up his corpse. And he was overcome with fury, remorse, cut off the hand that had committed the murder. Interesting. And entirely unlike the Detlef I know. See anything else? Saw a moment. Delacroix did something selfless, was kind to Detlef. Guess it could have been the start of their friendship. Why the uncertainty? Nothing extraordinary about it. Normal, everyday situation, really. Visions were supposed to issue from strong emotions. Clearly the situation provoked such emotions in Detlef. Keep in mind, he did later murder Delacroix. Killing someone who's grown dear to us, it's bound to elicit strong emotion. Vampires are no different in that regard. Did you see anything else? There was something. Showed up twice in the vision. A bootblack stand. Detlef first met Delacroix there. Went back after the murder, actually. Peculiar. Stand was somewhere in the port district. And the bootblack acted as if he knew Detlef. That would be even odder. Perhaps we should have a chat with the lad. Though I would expect no breakthroughs. It's our only lead. I'll go talk to him. Coming with? I shall join you later if it's no trouble. I don't yet feel strong enough to venture out. That's fair. Rest up. Be back as soon as I learn anything. ตาพี่เขานอนเนี่ยเราไปแย่งเตียงพี่โทษทีด้วยกันลูกพี่เราดันไปแย่งพี่เขานอนไงพี่ก็ต้องนอนตรงนั้นเลยกูดันไปแย่งเตียงพี่ก็ Not now, Geralt. I cannot be ไม่ควรอยู่แล้วจะไปครับเดี๋ยวดิเจ้าวันนี้
โอเคเรียบร้อยไปต่อฮะไม่ใช่ทางนี้แน่ๆไม่ใช่ทางนี้แน่ๆโอเคออกทางไหนวะเนี่ยออกทางนี้ไอ้เหี้ยรูแม่งเล็กนิดเดียวไอ้เบนอุ้ยแดดเดี๋ยวนั่งสักชั่วโมงนี่ติดยามันหมดเยี่ยมมือชิบหายแดดมันจ้าเกินให้แสบตาจะไปกินทำไมเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวไหนเวลขึ้นแล้วขอสักกระบวนท่าได้ไหมทำยังไงอันเนี้ยปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ด้วยการความเป็นแต่ระดับเราจะเป็นอมตะเมื่อเลือดเหลือศูนย์เราจะเป็นอมตะและฟื้นคืนเลือดอัตโนมัติในอัตรา 100% ดีแล้วกูจะทำอันนี้ให้มันได้ยังไงเนี่ยช่องมันจะปลดล็อกไหมได้ไหมอีกอันแล้วกูจะปลดล็อกยังไงนี่ไงปลดล็อกแล้วได้แล้วฮะเป็นกระบวนท่าเทสกาเทนโชเป็นกระบวนท่าเทสกาเทนโชนะนี่แล้วก็โอเคไปท่าเรือฮะท่าเรือเคยไปอยู่ยังไม่จบยังไม่4 โมงนะถึงเวลาจะเหมือนก็เถอะ4 โมงผมถึงจะหยุดนะประมาณ4 โมงไม่เร็วไม่ช้าด้วยนะชุบน้ำหนักเยอะว่ะผมว่าน่าจะได้ยิงหน่อยฮะ Caught you, you little fuck. อะไรอะทำอะไรกันครับ So how would you explain it? Whether it pours for a week or the sun bakes our pites, we've always mud up to our ankles here. You can't blame me for Beauclair's fickle weather. Fickle weather? I've seen you. You empty your chamber pot in front of our shop each morn, so folks will dirty their boots, go to you to get them cleaned. A far-fetched conspiracy theory, sirs. I'll conspire to welt your bum with my belt. Come here. Leave him alone. Just who the spit are you? A witcher, and I'd advise you to go back where you came from. I thought witches defend men from monsters, not cheats from justice. Need to talk to the boy. You can chat to him all you like, after we tan his hide. So stand down. Not gonna happen. Won't it? Well, then we'll thrash you as well, which is all the same to me. Lads! We'll break your legs, vagrant! Teach you to have stop laws and cheats! Kill the great! Ever fight a witcher? คือกูอัดทันเดอร์โบอยู่ไง อัดทันเดอร์โบอยู่เนี่ยหมัดเลยหนักไว้นะรับหมด What's the meaning of this? The brawl? Who started it? I'm investigating the beast on the Duchess's orders. Ah, yes. We've heard of you. And these men, what are they doing? ถ้าเขาไม่ไหวไม่เป็นไรหรอกแค่เขาจะผิด Nothing really. Had a little misunderstanding. Figured it out though. Uh-huh. I see. As the Duchess's protege, you may go. But this lot, that's another matter. You'll come with us. Some time in a cell ought to scare the dimwits out of you. Come on. ไปข้างในเลยพวกมึงเนี่ยเข้าข้างในเลย You're very good with your fists, sir. Wouldn't be looking for work, would you? We'd make a fine duo.
โอ้โหชอบไหมเขาว่าไง Yeah? How you imagine that working? Splendidly. That's how. I suggest a partnership, where I see to the boots while you stand guard. And as you're the stronger, come morn you take the chamber pot out and help me make mud. Bit about the mud's true? They were right to want to box your ears. I've got to make a living somehow, so what say you, sir? Partners? Let me think about it. Listen, I'm interested in a certain Here. gentleman. Oh, wait! Before we get to talking, please, take a seat. But my boots are clean. In this city, no boots are clean unless they just come off my stand. A seat, sir, please. มาขัดให้เงาในเด็กขี้นั่งแบบ like a So boss then, who was it you wanted to ask about? One of your patrons. Tall, elegant black frock. Not from around here. An arrival? Indeed. I hear a faint bell ringing. A modest sum might make it sing out loud and clear. How much? Let's say โอ้โห 500 crowns. What? Gotta be kidding me. What would you even do with that kind of coin? Expand my venture. I'm sure you can imagine. Have a proper stand with a big sign. I want a new box too. New polishes, new brushes. And if I've enough coin left, I'll buy a share in a launderer's. Get wastewater for free. Got it all planned out. I should think so. Capital is all I require. ไอเด็กขี้ใครจะไม่จ่ายเจ้าเอาไงดีถ้าเอาข้างล่างนี่มันจะดูเหี้ยเลยนะแต่แล้วข้างบนนี่ไม่ต่างกันนะข้างบนนี่คือแบบเด็กขี้ข้างล่างนี่ไอเด็กขี้ไม่ No way. Not about to contribute to your shady venture. You'll tell me what you know for free. Yes, sir. Of course, sir. As you wish, โทษ sir. ฐานทำตัวเป็น I เด็ก know ขี้ the fellow you seek, though I don't know his name. A steady patron. Gets his boots cleaned every few days. He's very good to me. Always pays me a premium. Know where I might find him? No, but you could wait here. Perhaps he'll stop by. Don't have the time for that. Sure you don't know where to find him? Or maybe notice which direction he came from? When I clean boots, sir, I do not look up to see where folk come from. I clean. It seems you're having a rough go of it. Oh, you're here. Feeling better? I am, thank you. The local necropolis. The air does wonders for me. Now, if I might intercede, I dare say I've the right question to ask. Young man, you see this vial? One drop added to your boot polish will help you wipe even the most encrusted boot clean as the dome of St. Lebioda's cathedral. With it, you will serve 3 times as many patrons at a fraction of the effort, and piles more coin. I'm prepared to give you this vial if you tell me where the man we seek lives. But you won't hurt him, will you? The gentleman's art, true, but he's kind. In point of fact, he's a friend. Yet we had a falling out of sorts and would like to straighten matters out. I leave his boots at the door of a house near the port. The door is red, but I do not know if the gentleman lives there. Worth checking. Might happen on a lead. Would you let me scrape the dirt off your kickers before you go? With all due respect, sirs, your boots could stand a cleaning. Thank you. Perhaps later. ไปทำตัวเป็นเด็กขี้ไม่เอา500แต่มึงอันตลกแล้วเนี่ย Handled that kid pretty well. Finding the right approach. ขโมยของให้เด็ก That's the ขี้ trick นี่ to ด้วย dealing with children. Yeah, โท saw ษฐาน that. ทำตัวเป็นเด็กขี้ Meaning the right thing to bribe them with. ไปเซฟจะได้ไม่ต้องไปคุยกับมันอีกรอบนึงเผื่อไฟดับด้วยนะเพราะว่าฝนตก Scour all the fairs. You'll find Red door. ประตูแดง The boot black mentioned. เปิดประตูก็เปิดประตูมีกาเพียบเลยน่าจะมีประเด็น Won't budge.
Gotta break it down. You might just as well stand out in the street, pound on a drum and holler, Detlef, I'm coming for you. A bit more finesse, I implore you. Let's hear your idea. Give me a moment. Nice. Ever consider becoming a burglar? Skill like that'd come in awful handy. I considered it briefly, but ultimately concluded it would be terribly dull. Come. แนะนำให้ไปเป็นโจรย่องเบาเนี่ยทักษะอย่างนี้แม่งสบาย เดี๋ยวคิดอีกทีไม่เอาดีกว่า กวนตีนจริง He here? Sense him. No, he's not here, but he was here recently. His scent is still strong. Let's look around. ๆแล้วทำไมม้าเนี่ยโยกเยกมันโยกเองมา Toy. No use to anyone. Shame. Must have brought someone joy sometime. Somebody fixed this recently. No dust mark. มันมีฝุ่น Somebody moved this here recently. Nice little trinket. มีกระจิ๋วเหลวสักอย่าง Sometimes I think I might end up like one of these toys. Somebody fixed this recently. โอเคเซฟมันก่อนน่าจะมีเรื่องเนี่ยแถวนี้ Attic. Let's go. นอนใต้หลังคา So this is his nest. Need to look around. อาจจะ Detlef van der Eretane, you do not know us, but we know you to be a vampire. We know also of your weakness for the wench they call Renowed. Now you know this. We shall chain her down and let rats feed on her. We shall flay the skin from her flesh. Yet you can save her. You need but travel to Beauclair, where you shall slay 5 men in the manner we prescribe. You must complete the killing in 3 days. Fail, and the next letter you receive will contain a memento of your failure. Your beloved's finger. There you have it. Proof positive Detlef killed not of his own accord. A blackmailer sunk his claws into him. Any idea what it could be? Detlef have any enemies? Indeed, Detlef gains foes occasionally, but they never live long. One might have managed to evade him. Possible in theory, but I know of none. It would have to be someone devilishly dangerous. As you well know, having faced Detlef yourself, whoever it is someone new. Who's Renowed? His one-time lover. The sole human woman with whom he was very close. Because she accepted him. With her aid and care, he found a place for himself in this hostile world. She began the work that I strive to continue. Ever meet her? Never had the pleasure, alas. She deserted him a time before he came around to save me, though he always claimed she'd gone missing. Why do you think that? Any signs or clues to that effect? None to be found. Apparently she disappeared one day. Her belongings disappeared with her. Not a scenario one associates with kidnapping. In my humble opinion, she left on her own. Scared off perhaps by a bout of Detlef's rage that revealed his other, more monstrous side. Detlef have trouble letting go, accepting that she'd left him? Is that so hard to believe? Do you know no humans who've struggled with just such a thing? And Detlef is so much more emotional than most humans. Not only was she his beloved, his lover, his mate, she was a member of his pack. And one never leaves one's pack voluntarily. Detlef ever try to find her? I mean, if she was that important. Higher vampires have their ways, all kinds. Should have been easy as pie for him. Geralt, as you rightly noted, we are vampires, not miracle workers. He searched for months on end before giving up. Clearly Renowed knew him all too well. Enough to cover her tracks, leave no way for him to find out.
Even if Renaway did abandon him that time, looks like someone's actually kidnapped her this time. Hard to argue with that. And hard to foresee what he's prepared to do to free her, get her back. He's prepared to kill, that's clear. As would you be for Yennefer. He kills for he cares for her deeply. And that blood, those individuals, they mean nothing to him. Yeah, I get it now. He's out to rescue a female from his pack. Exactly. Right, so someone's blackmailing him. We know that. Still have no idea who. Need to look around some more. โอเคแสดงว่ามีเรื่อง No dust mark. Somebody moved this here recently. Nice little trinket. I find these puppets rather disturbing. Woman's likeness. Bit smudged. That Renawed? I don't know. As I said, I never met her. Reminds me of someone. Who? Not sure. Can't help feeling I've seen that face before, though. โอเคฮะ Tools were used recently. Detloff unwind by fixing toys between murders. Really now, Geralt? Look, slips of paper, name on each. Count Crespi, Count Dulac, Milton de Peyrac-Peyrin, Count Delacroix. Detloff's victims, one and all. But that's not his hand. Must have come from whoever wrote the letter. All of it written using the same ink. See the color? Ink was dyed with cinnabarite. Rare mineral, pretty much found only in... Nazaire. But I fear it means very little. Anyone could have imported such ink. Fair enough. Still worth remembering. Look, this slip is stained. With wine. Not much to go on either. Especially not in Beauclair. Perhaps. Yet perhaps also worth remembering. Blackmailer. Kinda curious who it could be. Why is that? Regis. Somebody kidnapped a vampire's lover. Bold to begin with. Now they're forcing the vampire to kill. A vampire you yourself insisted no murderer. Blackmailer's skilled. Someone special. Astute. Now that I think of it, I'm beginning to wonder if... It's not one of your kind? Another vampire? Precisely. The plot thickens. Just a hypothesis. Wouldn't set my heart on it till we know more. Right you are. Let's sum up what we know. Seems Detloff's being blackmailed. Someone's been feeding him his victims' names. All noted down using one and the same Nazari ink, and not in his handwriting. Not much. But enough to ascertain Detloff's innocence, clearly. พอที่จะพิสูจน์ว่าเราพิสูจน์นี่ล้ามันบริสุทธิ์แต่มันก็ฆ่าคนนะActually, it is. Detloff's being manipulated. Some lunatics turned him into a tool, making him kill. So it would seem. But this illuminates a path of action for us. We must find Renawed, render the blackmail senseless. The lunatic or ticks will thus lose hold on Detloff. That's one idea. Could be worth a shot. But what about Detloff? He gonna go on killing while I'm out searching for his lover? He will not. I shall convince him to stay his hand. Assure him you're a friend seeking to help. I'll await him here. He's sure to return sooner or later. Think he'll listen? He will. Ought to wait with you, maybe. No, he'll sense you from a mile off. Simply fail to appear. I'd better stay alone. You must trust me on this. Fine. Need to report to the Duchess first. So be it. We'll await you here. Detloff and I both. โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวขออนุญาตออกเข้าใหม่แป๊บเช็คแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวภาพมันเตียกเนี่ยภาพมันเตียกไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะภาพแตกไงภาพมันเตียก
โอเคเล่นต่ออีกหน่อยได้อีกประมาณ30 นาทีเอาให้คุ้มโอเคลุยเดี๋ยวมีกระดาษบางอย่างประกาศจับแจ้งท่านหญิงเกี่ยวกับสัตว์ร้ายตายห่าแล้วจะไปแจ้งท่านหญิงทำไมนี่คืออะไรอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปดูร้านอะไรอ่ะไม่เคยเห็นร้านอะไรอ่ะเหมือนมันจะเป็นร้านเสื้อเกราะเนี่ยแต่ว่ามันดูแปลกๆเดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อยจะลงน้ำทำไมคนไหนอ่ะนี่เหรอ What are you selling exactly? Top quality สีย้อม Usually focus on armor's other attribute. There's certainly ลองดูดิ Fine. ใส่เสื้ออย่างนี้ทำงานมันเอาไว้ล้างสีเนี่ยเป็นร้านสีโอเคเข้าใจ Gotta go. โอเคหาข้อสงสัยละไปทำเควสต่อกูแค่สงสัยเฉยๆว่ามันคือร้านอะไรเดี๋ยวเราฟาสต์ทราเวลไปแล้วกันนะครับเพราะว่าระยะทางมันไม่ใกล้หรอกฮะแต่กว่าจะไปถึงนะฮะกว่าจะไปถึงมันต้องคดเคี้ยวกันหน่อยเราฟาสต์ทราเวลไปก็น่าจะไวกว่าไป Oh, fuck. Oh, we thought I was young. ลง Greetings. ไปชุบฟาดเข้าเรียบร้อยโอ้โหมาถึงก็เย็นเลยท่านหญิงเข้ามาแล้วเรามาเบากันหน่อย Long live Duchessa Anna Henrietta. Your Grace, I have... ท่านหญิงใส่กระโปรงยังเนี่ย Geralt of Rivia, Master Witcher. I was not mistaken. You arrived and trouble followed soon after. Step aside. Got a matter for the Duchess. At last, Witcher. We've been on tenterhooks. Did you catch Milton's killer? เรื่องราวมันซับซ้อนกว่านั้น Case is more serious than we thought. The beast? I couldn't kill it. Didn't manage. We sent you after a monster and you return with nothing? ใจเย็นเจ๊ We are มันเป็นอม very ตะ disappointed. Situation's not quite that simple. Beast's a powerful vampire. มันเป็นแวมไพร์ชั้นสูงนะ Is เจ๊ this a problem? Is it too much for a witcher? A monster slayer? But everyone knows how to end a vampire. Draw him by trick into sunlight. Or arm yourself with ample garlic and drive a stake through its heart. Garlic's useless against vampires. Sun and stakes ส่วน don't ริม harm แสงแดด either. ก็เลยประโยชน์ Those methods, pure invention. Only work in legends and fables. And buckthorn? When I was a child, Grandmama Ademarta always claimed buckthorn drives off vampires. Silver sword's your best option for keeping them at bay. But it won't get the job done, because only a higher vampire can truly kill another of its kind. ใจเย็นนะองค์หญิง Excuses. Ha! Your Grace, I shall assemble a battue. Bring the matter to its end at once. The Witcher need but tell us where to find this monster. เอาสิเชิญพากันไปตายได้เลยอย่ายุ่งเรื่องนี้อย่ายุ่ง Whoa, this is work for a witcher, not for your guardsmen. ไม่ใช่ทหารยาม Yet when a Witcher fails, my guardsmen must step in. I'll take my best. 40 hardened veterans. No vampire can stand up to that.
40, 50, 100, doesn't matter. Won't make any difference against him. You have not seen my guards' men in action. Can they fight fog? Hit a target that moves faster than the wind? How? What creature can do such things? Creatures like this one. Higher vampires, we call them. Each one's a little different. Unique or exceptional, you might say. Some transform into giant bats. Others communicate with animals, command them. Yet all are still brainless beasts. Dead wrong. Thinking of lesser vampires. Alps, Ekamaras, Catechans, for instance. They're ruled by instinct, sure. Attack anything that smells of blood. Higher vampires? They think. They employ reason. Monsters driven by reason. A curious contention. What, then, do you intend to do? It's way beyond being some monster. This is a powerful being that's walked the world for centuries. Impossible. If so great is their power, why have they not killed or enslaved us all? Don't usually meddle in our matters. Mostly stay out of our way because they don't care about humans one way or the other. And they do not fear we shall wipe them out one day. They'd probably be pretty amused if you asked them that. They're well aware of their strength. Then what can we do? Do you have a plan? Try to talk to him. That's our best bet. I cannot believe this. Her Grace summons a witcher to kill a monster. Instead, he wishes to chat with it. Know what I'm doing. His lover was kidnapped. He's being blackmailed. Blackmailed? Be so kind as to explain how a vampire might be blackmailed. Higher vampires? They're like us, motivated by emotions, not instinct. Not only are they intelligent to an extreme, they're emotionally rich. Capable of feeling many things, even love. This one fell in love with a woman, a human. And he'll do anything to keep her from harm. You do not, I trust, suggest we let Milton's killer go free. Or wait until it murders again. We must render it harmless as quickly as possible. Which is why that's my aim now, to prevent further attacks. Vampires only half the problem. Blackmailers at fault chiefly. Kidnapped the woman to control the vampire. And what do you propose to do? I'll find the blackmailer, free the vampire's lover. You were to destroy him, not help ไอ้เหี้ยพวกนี้มันคุยไม่ No รู้ one เรื่อง else วะไอ้ should เหี้ยมันฆ่า die. ไม่ได้เนี่ย That's most important. Soon as the woman's safe, he'll have no more reason to kill. I admit to being swayed, Witcher. You may be right. Do you know anything about the blackmailer? Got one lead. A few scraps of paper. Blackmailer wrote the names of the vampire's victims on them. One of them stained. A drop of wine, looks like. So damn little to go on. You've no idea how wrong you are, my dear. Send for the ducal sommelier. Hop, hop! Into ไอ้ some พวกเหี้ยนี่แม่ง wine บอกว่า is มันฆ่า sacred. ไม่ได้มึงนี่ Here ถูก there is ฆ่า no มึง such จะฆ่ายัง thing ไง as a drop of wine, or stains therefrom. They are stains from a drop of Estest, Ervelus, Fiorano. Your Grace wished to see me? Witcher, show him the paper scrap. Benoit, can you determine which wine made this stain? Yes, yes. The west bank of the Saar too. That's rather obvious. Aged in barrels of Beauclair oak. Hue, deep burgundy. มึงแดกกระดาษ Clarity, high. มึงแดกกระดาษเข้าไป It's simple. Saint-Réal, the 1269 vintage. That's impossible. The wine is produced at Castel Ravello, especially and exclusively for the ducal table. Perhaps some Saint-Réal was stolen. We must go to the vineyard, see if there's not been an incident. Saint-Réal. Never heard of it.
It's highly unlikely you've ever had a chance to partake of it. As I said, it is only ever served to the ducal family. Didn't stop it from ending up on that scrap of paper. Unless your Grace's sommelier is mistaken. In matters of wine, Benoit is never mistaken. If he says it's Sonreal, it is Sonreal. We must ride to Castel Revello at once. Discover what has happened. Wait. Your Grace wants to go with me? Out of the question. I hope you do not suppose we will sit on our ducal hiney and do nothing while our duchy is in grave danger. Your Grace, what you propose is far too dangerous. The Witcher should go alone. It pleases me to see you gentlemen finally agree on something. But I've made my decision. We shall go, accompanied by the best possible escorts. You, Captain, and Geralt. We will travel incognito. We've no wish to give the court any reason to gossip. For the duration of this mission, I release you from your obligation to adhere to court protocol. In short, from now on, I am Anna Henrietta, not your Grace. Yes, Your Grace. Witcher, are you ready? ไปกันเลย Yeah, ready to go. Excellent. Give me a moment. I must don something more appropriate and concealing. Then we will be off. โอเคฮะเอาเจ้าเมืองเขาไปเที่ยว เอาเจ้าเมืองเขาไปด้วยไอ้แล้วก็จะกลัวไปตายกูกำลังคิดได้เมื่อกี้โหดูเป็นไงโรสเราเดินมีควันไงโอ้โคตรชั่วเอาเจ้าเมืองเขาไปตายกำลังคิดอยู่นี่มาถึงแล้วมันมืดจัดเลยว่ะน่าจะรอสว่าง This vampire. Have you ever faced its sort before? I have. How did it end? Did you kill it? Get up! แป๊บนึงรอเช้าอ่ะไอ้เหี้ยมึงจะไปนะมึงไม่นี่ Witcher, come back! You're to protect Her Highness! กูรอมันเช้าเนี่ยรอมันเช้ามึงจะไปนะมืดๆเนี่ยไอ้พวกหานี่ก็แข็งเกินช่วย Didn't have to fight him. Hadn't killed anyone. Have you ever heard of anyone defeating such a vampire? Know of a man who defeated one, sure, but he didn't manage to kill it. Ultimately, only another Hunters have attacked the wagon! We must help! Stay back, Your Grace! We shall see to this! อะไร Thank you, beast! Begone! But I could give you help! Save us! Back, you beast! Begone! โอ้ย Help! Save us! Back, you beast! Done. Time to move on. If not for you, we'd have been done They for. were fortunately happened by. You saved our lives. Hooray! เรียบร้อยฮะรถอย่าข้างรถมันข้างท่านหญิงดีอะไรขนาดนี้ Tell me more about this vineyard, Castel Revello. It's the best in all Toussaint. An old master of the winemaking trade runs it, Fabricio. He trustworthy? He's held his post for years. There's never been a problem. Till now. I wish to know your thoughts, Geralt. The Sonreal stain, how did it wind up on the paper? Is someone from the vineyard blackmailing the vampire? Could be a servant. Could be the steward. Whoa. Could be the wine was just stolen from the estate. Captain de la Tour, we did not expect any visitors from the palace. How are affairs at court?
Doubtless you've heard of the Beast of Beauclair. Well, we've our hands full. Especially since the rogue last attacked in the palace gardens. I trust Her Illustrious Highness was not harmed? Kind of you to ask, Master Fabricio. I am well. Your Grace? We were not warned. I shall order the salon prepared at once. That won't be necessary. As you can see, we are not here on an official visit. Naturally. Might I ask then what has brought you to Castel Ravello? This is an inspection. We've got questions. That's We'll all, that's answer all. them. Oh, and who are you, sir, to speak to me this way? This is Geralt of Rivia, a witcher. He has come to Toussaint on my personal invitation. Which is to say... Which is to say, I expect you to treat him with the utmost respect. Of course, Your Grace. Did you hear that, Witcher? Fabricio will be delighted to answer your every question. Want to talk about San Real? I am at your service. The San Real. How many vineyard workers have access to it? One might say only I do. Not like you make the wine all alone. At least a dozen others work here. I see you've little notion how wine is made. Grapes travel a long road before they become Sonreal. The workers assist me only to the stage of fermentation. I see to the maceration personally and let no one near the fat. Workers, again, assist me during barreling, but then I seal the aging barrels myself, each and every one. The wine lies in the cellar, gains character. Once this process is complete, it becomes Sonreal. And as it happens, only I have the key to the cellar in question. Who hauls the barrels to the palace? We've our own garrison. Guards who have served here for years and would answer with their heads for the wine. We'll not get anywhere asking questions, I see. It's a waste of time. Your Grace? How am I to understand this? Master Fabricio, we have proof someone's gained access to Sonreal. Someone who should not have, which means one of two things. Either you lie to our face, or you are an idiot who has had wine stolen from under his nose and not even realized it. In either case, you shall answer for it. But... Silence! And listen. I shall inspect the barrels in person, thus giving you time to reflect. When I return, I expect to hear answers. Remind me, where is the Sonreal stored? In the main cellar, around the corner. I'll show you. I shall find it. Give me the key to the cellar and wait here. Of course, Your Grace. Here it is. Come, Witcher. อันนี้คือถือว่าเป็นแบบผู้ปกครองที่มีพระเดชและพระคุณ We shall wait here. แต่เจ๊โหดเหลือเกินโหดซ่าไอ้เหี้ยนี่พิงนิ่งเลย What if Fabricio's blackmailing the vampire? Considered that? He has his flaws, but I would never suspect him of such a thing. He's been very loyal. He owes all he has to me. His father frittered away the family fortune. He left his son an encyclopedic knowledge of wine. That is all. Fabricio lived as a beggar until I appointed him steward of Castel Ravello. Only then did he come into his own. โอ้เจ๊เดินไปไหนแม่งทุกคนคารวะหมดโอ้กูใช้เจ้าเมืองเขาเปิดประตูไม่เปิดเองหรอกอันไหนเนี่ยเจ๊ So where do we start? Let us see if all the barrels are present. Here's the inventory ledger. Vintner's log. Fermentation completed with no complications. Tapped above sediment line. Here it is. Barreling.
Everything lines up at first glance, neatly and thoroughly documented. Then we must follow our other lead. Benoit said the stain came from the 1269 vintage. Let's find it. โอเคอย่าดมใจเย็นเจ๊แป๊บนึงดมอย่าดมอยู่นี่คือ Ervelus. I like it. Quite dry. รสมาแสบ An คอ excellent wine. You've good taste. Est. Think everyone and their mother's heard of this wine. Among the best in the world. Castel Ravello is famous for it. ห่วงแดกปี1273 Got Pamino over here. จะชิม I ทุก have กล่อง a feeling we'll find something awry. Fiorano. Dandelion's favorite. Adores it. Ah, yes. That sophisticated palate of his. ไวน์ของแดนดิเลออนเนี่ย single year Soreal. 1270 vintage. That's the wrong year. ปียัง Keep ไม่ถูก looking. หาต่อไป จะรู้ไหมเนี่ยเจ๊หลบน้อย เจ๊ติดมึงเนี่ยนี่แน่นอน920-68 Sonreal. Barrels are dated 1268. Close, but not quite the right year. ก็อันนี้Right here. 1269. What now? Let's see if any barrels are empty. Wanna open them? For now, a knock will suffice. If you hear a hollow thud, we will have found what we seek. โอเคแค่ข้อก็น่าจะพอเนี่ยจะได้รู้ว่าอันไหนมันกลวง Full. เต็ม This one is full. I have a feeling we'll มันไม่กู find กดเนี่ย something มึ awry. งเคาะเองได้ไหมกูกดไม่ได้เนี่ยมันไม่กูกด E เนี่ยนี่ไงเมื่อกี้กด E ได้แล้วเนี่ยแต่กูกด E ไม่ได้วะ This one's full too. Full. เอ้าเต็มทุกถัง I have a feeling we'll find something awry. Full. แม่งกูเคาะทั้งหมดแม่งอยู่ตรงนี้ This one's full too. อ้าวเต็มหมด Looks like all the barrels are full. Dead end, I'm afraid. Full they are. The question is, are they full of Sonreal? Grab a tap and a hammer. We shall open them one by one and taste. Ready. We can start. อ้าวโอเคของมันพร้อมอยู่เลยสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณไม่รู้ด้วยฮะสวัสดีครับ คือผลจากการฟาร์ม Step aside. ให้ออกมาครับเจ๊จะจัดเองเลยอ่ะเดี๋ยวให้เจ๊ต้องให้เจ๊แกชิมก่อนจะได้รู้ So, Those hints of spice. Distinctive. This is Sonreal. โอเคอันนี้ซองเรโอเคไปอันนี้กูไล่ทีละอันเลยเจาะแม่งทุกอันกูเจาะแม่งทุกอัน Revolting, bitter plonk. could have gone sour while aging. Impossible. This is not wine. This is contaminated refuse that should never have made it into a barrel. The fact that it did was no accident, I'm sure. Master Fabricio. Let's see what he has to say about it.
Master Fabrizio, I am very disappointed. But, Your Grace, I... You are a step away from losing your head. Speak the truth and you might yet keep it. เอาละ I admit it. I sold a barrel of Sorial. I beg you to forgive me. Why did you do it? I couldn't resist. The sum they offered, it was enormous. I gave in. Is what I provide not enough? I wished to buy back my family's estate. For here, nothing is truly mine. I've a roof over my head, ample food to eat, but what is a nobleman without land of his own? I shall tell you everything if you agree to show me mercy. Who do you sell the wine to? A few weeks past at the pheasantry, a rich nobleman approached me. He called himself a diplomat, well connected at court. He suggested we embark on an enterprise. Some of his clients had offered dizzying sums for even a drop of Sorial. He was to serve as intermediary. This man's name. He never revealed it. He was tall, black-haired, and spoke with a foreign lilt. He claimed to hail from Sintra. I've no Sintrin aristocrat at court. เหมือนบอกว่าเป็นชาวซินทราแต่ชาวซินทราส่วนใหญ่ก็ไปกันหมด น่าจะเป็นพวกที่ยอมแพ้เนี่ย Really thought nobody'd find out. I was a fool, very foolish. I beg you, Your Grace, you must forgive me. Wine itself. How'd you hand it over? We met under the cover of darkness in the ruins of Fort Astre. A dozen or so men came to collect. Armed men, the kind that stink of trouble. I had hauled the barrel there. They transferred it to their cart, and we went our separate ways. That's it? That the last you ever saw of them? That is to say, a few days passed. A messenger arrived. He said they wished to buy another barrel and, well, I've prepared it, have it ready to deliver. That's enough. Know all we need to know. Your Grace, I beg your forgiveness. Get out of my sight. Captain, have your men take Master Fabrizio to the dungeon. He must answer for his crime. High treason the charge. What now, Witcher? We set a trap. Need to catch the wine thieves. Centurion Noble could be our blackmailer. Next, transport. I'll take it to Fort Astra. Damien and his soldiers will cover me. For once, I agree with you. We will do as you say. Let me know when you are ready. โอเค เดี๋ยวข้ากาจะกลับมา Need a minute. Make haste. We await only you. เดี๋ยวข้าจะกลับมา เพราะว่าเราต้องพอกันเท่านี้ก่อนนะฮะ ไว้เจอกัน กำลังมันเลย ต้องหยุดก่อนนะฮะไปไว้แจกกันมึงเอาพัดมาด้วยกูกำลังเห็นมึงเอาพัดมามาตอนไหนเนี่ย